Sei hei 10:30 khou church nam khang, Chingmeirong church tang khang ta bam tuang the. Tau hei hei bam zanc tei Nepali basti ta kum ni ni. Hei assembly. Church guang tang zay ni khou rui na ni. Church Chingmeirong church akum bo twmei tini rialou dat puni. Tau hei ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤ main road ꯌꯧꯔꯦ, ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ Chingmeirong church se. Hei the, Chingmeirong church sa bam kiu tang puni na bam the. DBS, Don Bosco Chingmeirong School the hei na. And tau hei Chingmeirong church hei tangna bam the. Church hei ku khou bam the. Dat hei pang pang na sa si pang ni the. Kum bam sini na kalung gutna check so sw rau puni the. Behold, the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those. Communion base. Mass hei loina bam na the. Second shift 3 o'clock na ni sa bam e. Loi de the. Tau hei kai hei han da nina bam the.